12 minut po godzinie 8, a my zaczynamy dzisiejszego dnia, tak poprawdza, ostatnio w 2016 roku. Ze mną w studiu jest Iwona Klinger, robotniczka Muzeum we Wdzydzach. Witamy bardzo serdecznie. Dzień dobry. Dzisiaj rozmawiamy, no właśnie, jest taki okres, że generalnie podsumowujemy to, co działo się w 2016 roku i chyba właśnie Muzeum we Wdzydzach jest przykładem tego, że był to po prostu bardzo owocny rok, bowiem Muzeum we Wdzydzach obchodziło 110. rocznicę istnienia i między innymi w związku z tym też był organizowany zjazd Kaszubów. O 110. rocznicy, o twórcach muzeum będziemy jeszcze rozmawiać, ale zacznijmy właśnie od Światowego Zjazdu Kaszubów, który odbył się we Wdzydzach, tak jak już powiedziałem, nieprzypadkowo, prawda? Tak, to był fantastyczny pomysł, żeby jakby dać Kaszubom prawo do tego, żeby wrócili tam, gdzie ich korzenie, jak pisał Majkowski, tam wskrzesiło się zorze Kaszubszczyzny i to przecież za sprawą Gulgowskich, ich salonu, Twórców muzeum. Tam się ci młodokaszubscy intelektualiści spotykali. Zjazd Kaszubów, na którym było ponad 10 000 Kaszubów, ale nie tylko Kaszubów, również miłośników, to był, ja myślę, strzał w dziesiątkę, ponieważ po raz pierwszy zjazd Kaszubów był na wsi. Ja wiem, że to tak bardzo dziwnie brzmi, ponieważ jak jeździmy sobie przez te Kaszuby, to one generalnie składają się z przepięknych wiosek, ale tak jakoś zawsze te zjazdy Kaszubów były w mieście. Tym razem na wsi, we Wdzydzach, w muzeum, ale nie tylko w muzeum, ponieważ organizatorem zjazdu było Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie jakby głównym i ono zaprosiło do działania wszystkie okoliczne instytucje i kultury, i samorządowe, a więc zjazd Kaszubów był i w muzeum we wsi, i we wsi w Wdzydze. Muzeum było otwarte dla wszystkich zwiedzających, więc można było sobie chodzić w tej nazad. Można było sobie przypłynąć do naszego muzeum statkiem, stolemem i zwiedzać. Co dla mnie było takie najważniejsze, jako dla pracownika muzeum, to obserwowanie tych ludzi, Kaszubów, którzy no, jak zwykle dopisali wspaniale. To było naprawdę coś spektakularnego, ale też ich refleksje, ponieważ okazało się, że ta sielankowość, ten nastrój starej kaszubskiej wsi, no, wyzwalały takie bardzo, bardzo refleksyjne i wspomnienia, i nawet takie trochę filozofujące. Ja spotykam rodziny, babcie, rodziców, dzieci. I to było też dla nich bardzo takie ważne, taki trochę powrót do korzeni, do przeszłości. Czyli jednak czasami warto się troszeczkę zatrzymać i spojrzeć na to. Tym bardziej też myślę takim atutem muzeum jest to, że te obiekty pochodzą z różnych miejsc na Kaszubach, więc każdy z nas może gdzieś tam znaleźć cząsteczkę trochę tej swojej mniejszej ojczyzny, swojej gminy, swojej wioski i to jest też myślę bardzo interesujące. Natomiast muzeum obchodziło w tym roku 110. rocznicę swojego istnienia, tak jak już tutaj powiedziałem. Co w związku z tym się działo, ale może zacznijmy od pytania, jakie były początki tego, jaki był zamysł w ogóle powstania tego muzeum na wolnym powietrzu? No i oczywiście o twórcach też musimy powiedzieć. Trzeba przede wszystkim zaznaczyć, że Muzeum we Wdzydzach było pierwszym tego typu działaniem na ziemiach współczesnej Polski. Skąd się wzięło? Oczywiście z zamysłu Artura Hazeliusa, który stworzył muzeum w Sztokholmie, któremu dał na imię Skansen, co po szwedzku znaczy szaniec, albowiem na terenie dawnego szańca miejskiego to muzeum powstało. I tak się ten Skansen pana Artura Hazeliusa przyjął, że w języku polskim mówimy Skansen i wiemy, co mamy na myśli, czyli muzeum na wolnym powietrzu. Gulgowscy swój projekt zaczęli od kupna w roku 1906, 21 kwietnia to było bodajże dokładnie, kupili od pana Michała Hinca we Wdzydzach chałupę podcieniową i to jest jedyna chałupa, która pochodzi z Wdzydz. Reszta obiektów, jak tutaj pan wspomniał, jest przeniesiona z różnych rejonów Kaszub, ale również Kociewia.
bo to bardzo, bardzo szeroki teren. Właściwie możemy mówić tutaj o szeroko pojętym Pomorzu. Także faktycznie można znaleźć obiekty najbliższe swemu sercu, czyli gdzieś tam po sąsiedzku. Dzisiaj nasze muzeum posiada 50 obiektów, 22 hektary. I ja myślę, że nawet się o tym nie śniło założycielom Glugowskim, albowiem to, co zdołali dokonać, bardzo, bardzo się rozrosło. Dzisiaj na terenie muzeum mamy i szkołę, 2 kościoły, w tym 1 czynny, w którym można wziąć sobie ślub. Polecam. Gdzie cały czas coś się dzieje, gdzie są lekcje muzealne, gdzie są czynne warsztaty, gdzie można poprzez własne doświadczenie zobaczyć, jak to kiedyś bywało. Tak jest. I to wszystko dzięki właśnie działaniu państwa Glugowskich 110 lat temu. Jeżeli chodzi o wydarzenia związane właśnie z tą rocznicą, to co takiego odbywało się? Wiemy już o Zjeździe Kaszubów, o Światowym Zjeździe Kaszubów, pierwszym właśnie mającym taki charakter, odbywającym się na wsi. Natomiast co jeszcze? Zamierzeniem naszego muzeum było świętowanie przez cały rok. A więc nie było jakiegoś jednorazowego wydarzenia pod tytułem gala i wręczanie orderów, bo to przecież nie o to chodzi. Przez cały rok żeśmy bardzo, bardzo pracowali na to, żeby na to 110-lecie po prostu tak uczciwie zasłużyć. Było kilka wystaw, było kilka projektów. Jedna z takich wystaw to wystawa Mały świat za płotem. Dziwna wystawa skierowana do dzieci. Jest to mini skansen, zupełnie mięciutki, uszyty z gąbki, uszyty z miękkich, puszystych tkanin, gdzie można tylko zdjąć buty i wejść w zaczarowany świat dziecięcych zabaw. Tam są domki, takie jak w muzeum. Tam jest wiatrak, który się kręci. Tam jest kościółek. Tam jest stodoła, do której można wejść i przejść przez nią, bo wrota są z jednej i z drugiej strony. Tam są nawet bociady pod sufitem i wystarczy pociągnąć za sznurek i one machają skrzydłami. Można zobaczyć różne rośliny, można posadzić grzyby, można pobawić się rybkami w wodzie, a nawet zrobić zaprzęg z konika, który ciągnie wóz z sianem. Druga nasza wystawa, która w tym roku się odbyła, to wystawa prac pana Antoniego Zaborskiego, artysty malarza, od lat związanego z muzeum. Wszyscy państwo, którzy byliście w Muzeum Latem, na pewno widzieliście pana Antoniego, który pod chałupą stoi i maluje. Takim pomysłem od lat pana Antoniego było fotografowanie osób, pracowników muzeum w przebraniach, które ubieramy od święta, teraz coraz częściej. I potem pan Antoni namalował obrazy. Wystawa otrzymała tytuł Portrety z nieprzeszłości, bo to takie troszeczkę zabawne, prawda? Jakby ludzie z innej epoki, ale mamy też świadomość, że to są po prostu nasi współtowarzysze w pracy. Trzecią wystawą była wystawa, spektakularna wystawa prac Radosława Brzozowskiego, twórcy Gdyńskiej Szkoły Trójmiejskiej Szkoły Fotografii. Wystawa Minione Niezapomniane. Wystawa robiona techniką olejną, a więc techniką, w której jakby fotografia jest tylko inspiracją do tego, co artysta, fotograf potem za pomocą manipulacji, podmalowywania, różnego rodzaju zmian, prawda, na płaszczyźnie, czego dokonuje. W tej sesji wzięli udział pracownicy naszego muzeum i wystawa cieszy się naprawdę ogromnym powodzeniem. Z panem Radosławem Brzozowskim mieliśmy też przyjemność i z panią Małgorzatą Bardoń zrobić projekt, który okaże się w przyszłym roku. Jest to bardzo ciekawy projekt Ślub i wesele według Glugowskiego, założyciela muzeum. Jest to tekst, który ukazał się w jego dziele o nieznanym ludzie w Niemczech. I proszę sobie wyobrazić, że przenosimy się do przeszłości również za pomocą fotografii, ale robionej taką techniką, jaką w tym czasie wykonywano.
A więc jest to fotografia na szkle, jest to mokry kolodion, zwany też, ten typ nazywa się ambrotypem i ja myślę, że to będzie bardzo spektakularna wystawa, ponieważ czegoś takiego w Polsce jeszcze nie było. Takie projekty robiono na przykład w Stanach, jakby próbując odtworzyć wojnę secesyjną. Tak dużego projektu w Polsce jeszcze nikt nie robił, albowiem do tego tekstu Gulgowskiego zrobiliśmy ponad 90 fotografii. Wystawa ukaże się w przyszłym roku. Ja już zapraszam, a zakończyliśmy obchody naszego 110-lecia takim podsumowaniem, wystawą studentów Politechniki Gdańskiej, która nosi tytuł Pawilon Wiejskich Mobilności. Jest to zupełnie współczesne, bardzo nowoczesne, bardzo nowatorskie wprost spojrzenie młodych architektów na tą naszą muzealną przestrzeń, inspirowanie się tym i przenoszenie jakby wyobraźni na zupełnie nowe obiekty. Ja myślę, że ta współpraca z Politechniką nadal będzie trwała, bo to jest dla młodych ludzi też bardzo ciekawe, takie odniesienie do przeszłości. Na 110-leciu takim ważnym wydarzeniem był też koncert Ola Walickiego i Pawła Szamburskiego, którzy, jeden mistrz kontrabasu, drugi mistrz klarnetu, którzy w przepiękny sposób zagrali motety Piotra Wilhelmiego z Grudziądza, pochylili się aż nad pomorskim średniowieczem, albowiem jest to muzyka z XV wieku i pięknie się do tego odnosząc, inspirując, zadziwili nas wszystkich. Jeszcze zadziwią naszych słuchaczy, bo tutaj usłyszymy Ola Walickiego z jego płyty Kasiebę. Chodzi tutaj o pierwszą płytę. Natomiast teraz muzeum, które jest już w podeszłym wieku, bo ma 110 lat, wcale nie traci tej siły, żywotności i chyba w przyszłym roku kolejne nowe rzeczy. Już pani troszeczkę tutaj opowiedziała nam o tym, ale od samego początku roku będą wydarzenia, które mogą nas zainteresować, prawda? No tak, oczywiście. My tutaj absolutnie, to jest bardzo żwawa babcia to nasze muzeum. Ja myślę, że z wiekiem przybywa jej tej żywotności, albowiem ona czerpie z doświadczenia. Proszę państwa, ja zapraszam już teraz na przyszły rok i to nie w sezonie, tylko jeszcze zimą. Zaczynamy oczywiście od tradycyjnego kolędowania. Zapraszam państwa do zwiedzania naszego muzeum w specyficzny sposób, a mianowicie przyjeżdżamy sobie grupką i proszę państwa, przebieramy się za gwiszcze. W tych dawnych strojach gwiazdek, w różnych stronach Kaszub nazywanych paneszkami na przykład, idziemy sobie i zwiedzamy. Można się przebrać za gwiżdża, za bucana, za kłezę, za... Wszystkie postacie, za wszystkie, które znamy, nawet tak. Szandara jest. Ale bardzo niegroźny. I diabeł też, więc idziemy sobie, zwiedzamy. Jest to zupełnie nowy sposób. Dowiadujemy się o tym też przy okazji, jakie to kiedyś były zwyczaje związane z tym okresem Bożego Narodzenia. Można też wziąć udział w lekcjach muzealnych. Jest oferta przygotowana też na ferie. Możemy malować na szkle, możemy zapoznać się z kaszubskimi instrumentami obrzędowymi. Możemy robić papierowe kwiaty. Możemy robić tradycyjne ozdoby choinkowe. A im bliżej sezonu, tym ta oferta coraz bogatsza, no bo troszeczkę jesteśmy uzależnieni od pogody, nie ma co ukrywać, ale to już niedługo, ponieważ powstaje też nowa przestrzeń ogrzewana u góry. W przyszłym roku też będzie już wystawa w budynku z Osieka, w którym będzie przeznaczony tylko dla dzieci. Będzie to wystawa interaktywna. W związku z tym ukazała się już przepiękna książka napisana przez naszą panią dyrektor, dr Katarzynę Kulikowską oraz przez doktora Tadeusza Sadkowskiego Małe Światy. I to są te wydarzenia, które są przed nami. No, mamy tu prawie podrechływuny rok 2016 dla Muzeum we Wdzydzach. Naszym gościem jest Iwona Klinger z Dzylu promocję prawie tej placówci. Rocimy bardzo serdecznie do zwiedzenia skansenu we Wdzydzach i do udziału w tych wszystkich wydarzeniach. Dziękujemy bardzo. Do usłyszenia, dziękuję.